Anesta mwadziwika ndino MCP lero ndi mwadziwika iniyo ndino ajani anyawo ndino the thing is, I'm happy today. I'm happy because I like the idea yonena kuti somebody akhale ndi dream, okay? Somebody kukhala ndi masomphenya and kuweka to pursue your dream, right? Kufika level yonena kuti dream yako ija ndumayamba kuipanga realize. Okay, I like the idea. This is why I am excited today about Vitumbiko Mumba being selected as a running mate. Okay, my excitement about Vitumbiko Mumba's selection kwa anthu ena ndikuonetsa kuti ndimasapota MCP. I don't mind you calling me like that. Hey, Komano, you should know that without Vitumbiko's selection, I wouldn't be excited about MCP. Anyway, why do I think Vitumbiko Mumba is the right choice for Dr. Chakwera? Vitumbiko Mumba brings three things. Number one, the youthfulness. Okay? Wachinyamata, nyamata, yemwe ndali ndi masomphenya, yemwe ali ndi dream. Tose timamuona, tose tikumuona kulimbikira mpaka ndikufika level iyi. That's something beautiful. I don't think wachinyamata wachoonadi okonda dziko linoli muchoonadi angakuyenekane iya. This is a story yonena kuti wachinyamata wina aliyense has to smile about. Number two, Vitumbiko Mumba brings freshness, okay? Anthu tatopa ndi kumangova mayina omwewo. Mayina omwewo kuyambira kale kale ntopa, Mr. Podemveka, Mr. Kangaude, Mr. Dan omwewo. This is a new name, a new face, a freshness. I like that. And number three, Vitumbiko Mumba has been tried. Okay? Sikuti wangobwera ungochokera kwina kwake ndikupasidwa udindo. Yeah. Anampasa minister. They are not honest. A glimpse of what he can do. Tinamuona ali Minister of Labor. Zinthu ziwiri zitatu zimene ankapanga. Aliyese nazo kodi wabwera ndi munthu. Anapita ku trade taona akusaka sugar. So we say this is the guy we need. Anthu ena kumati yayi ndi wa short temper. Of course ndi chibadwa. Ndi wa short temper ndi chibadwa. Ayayi amalusa. Ayayi samapanga control temper. As a leader padakali pano pa Malawi tufuna leader onyamula chikwapu asikwapula anthu. Malawi padakali pano pa ngati tufuna zinthu zisinte zimene tikudandaula ife ma inner cities uchitukuko mulibe misewu mulibe zakuti tilibe zinthu zoti titha kukhala nazo zinthu zonena kuti sikuti tikusoweka china chake, we can do it. Ndedu ufuna leaders nena kuti bwerani tikambirane munduze mavuto bwerani sokane ino chifukwa chani simukugwira ntchito sokane we need a leader who is a bulldozer. Ngati nkui ali ndi short temper amalusa ndikufuna amene Vitumbiko Mumba. Yeah. Having said that, I am a rational person. I know kuti Vitumbiko Mumba yo mu MCB mo muli anthu ena amene samamfuna amene ufight him. I know. And I know kuti so agazawina ngati angazawina chifukwa apa chance ndi 50-50 ngati angawinedi ndikukhala vice president izakhala nthawi yovuta kwambiri kwa anthu ena mu chipani chawocho. Chifukwa nyani chifukwa chonena kuti Vitumbiko Mumba has a dream, and the dream is to lead this country. We know that dream. Samabisa dream yake. Okay? His dream is to lead this country. Udasitha dziko linoli. That's his dream. And chimene chocho kachongo khala ndi dream imene yoyo. Anthu ena ku MCP komwe kuja amamuyang'anira ndi mtima wasakhala bwino. Maona chifukwa they think chipani chija ndi chawo. Maona. So seeing somebody like him definitely azafuna kuti amfogetse ampange ampush that will happen. Koma knowing Vitumbiko Mumba, his resilience ineyo I have trust kunena kuti he will manage to get out of that and he will manage to succeed. I wish him all the best. I wish him all the best. Yeah. Leloli kamunena kuti ndine wa Congress leloli lokha ine ndivomereza chifukwa chonena kuti I support Vitumbiko Mumba. He's the best choice ya running mate mwawonse. Number one ndiye uja. Okay?
ena odita kuwapanga justify, ena odita kubweresa ma argument wapanga justify. Ajina Jenny Answer, we can make an argument for her. Ajina Matthews Vitumbiko, we can make an argument for him. Kumano Vitumbiko Mumba is top on my list. Chibani jo mwina angana kala chibani jina aliyesanga nafuna kuma ineyo. I don't care about that. Vitumbiko Mumba usanduka vice president wa dziko linole, I will be very happy. So mwambile